ni buca totoka. They swallowing the picture of the perfect eyeballs. You will have to approach in the Facebook page. Era kaya me keimami tei kakana vakalevu. They said for us to go and plantation. Me keimami tu vakatagane ena veisiga me baleti kemudou na matakamica mai Toga. For us to boy to boy, you girl to girl. Dou rogoca vinaka sara na timi ni netball ni Toga. Listen to me, the girls in Tonga. Kevaka dou mai kana se warai. If you are eating or no eating, na loloma tu oqo, dou na mai ciba dina ga kina. You will connect you beside us. Au kere, era sa kere veivosoti na cauravou ni Viti vei kemuni na gone yalewa ni Viti raraba. The girls, come again? Keimami sa kere veivosoti na cauravou ni Viti vei kemuni na girls ni Viti raraba. All the boys here in Fiji, we are saying sorry to the girls here in Fiji. Qo na ivola ga ni vakavinavinaka. This is just the letter to thanksgiving. Kemudou na local, naba dua tu ga ena veisiga ni mataka. The local here in Fiji, you are the only one we are treasuring. Sa loloma tu yani o Ouch Mama. We are sending our love, especially to the number three, Ouch Mama. Yeah.